Tikulandireni konse kumene mutitsatira kuchokera kuno ku Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Wahawa ku programu yathu ya Kulinji. Tili pano tikambirani nkhani zokhudza Constituency Development Fund CDF. Nkhani imeneyi chimene tikufuna khazikikepo pano ndichokhudza kuchedwa kwa boma popereka ndalama za chitukuko cha kubadira phungu. Kumbukirani kuti ndalama zimene tsopano zili pa 5 billion kwacha kuchoka pa 220 million kwacha. Ndefunso nkumati chikuchedwetsa nchani. Tikhaenda alendo siyana mstudio muno komanso pa line pa tili ndi wanangu chafulumira mstudio muno wanangu mmawa bwino tikulandira programu ya Kulinji. Tathokoza kwambiri. Tiliso ndi Ahadroti Mkandawire amene ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi Local Government Association MAGA mwachidule. Amkandawire mmawa bwino tikulandira programu ya Kulinji. Mmawa bwino ndathokoza kwambiri. Komanso tili ndi mmodzi wa omenyera ufulu wa anthu pa nkhani zosiyanasiyana amene ochokera ku Center for Social Accountability and Transparency CESAT, Wire Kambwandira. Bambo Kambwandira mmawa bwino tikulandira ku programu ya Kulinji. Tathokoza waho. Tikudikira kuti tikupikisana ndi Sylvester Yuba James Phungu wa Nkhotakota Central Constituency tikuyesayesa palaini pa koma khangati ma network amene akuvutavuta. Tiyambe ndi wanangwa nkhani imeneyi mwina nkumati kuchoka pa 220 million kufika pa 5 billion ena nkumati ndi zinali manifesto ya DPP yet. Yeah. Cholinga chinali chani kukweza makobilio kufika pa 5 billion. Tiyambe motero. No, tikangoyang'ana mwina kungoyang'ana kuti za papepala chabe tikhoza kutsindika kuti zitukuko zimene zikufunika dziko muno madera osiyanasiyana kudzera mwina ma-councils ndi zochuluka kwambiri. Dziko lili ndi mavuto ambiri, misewu mwina phatikizapo kaya za ulimi chamoti zitukuko zosiyanasiyana zimene tikusowekera za umoyo za maphunziro. Ndiye mwina ndizoonadi kuti ndalama imene imagawidwa ku dera lililonse la phungu mbuyo omwe imene inali pa 200 million mwina sikanakwanitsa kuti ikwaniritse kufikira anthu onse ndi madzi abwino za ukhondo ka za umoyo. So poyikweza kuchoka pa 200 million kuifikisa pa 5 billion pa dera lililonse, cholinga chabe chinali choti mwina zinthu ambiri afikiridwe ndi chitukuko monga mene malamulo a dziko lino akufunira kuti aliyense pazikhala kufanana mmene anthu tikupezera zinthu zosiyanasiyana zofunikira pa umoyo. So chinali chiganizo chabwino kuti ndalama ikwere mwinanso kumalawi kuno atayika kaya pa 20 billion ndithu ndizofunikira komano mwina khalekhaleni kwinako ndetione kuti kodi zitheka kapenayi. Ahadroti Mkandawire mwina akungwa pozitsa Malawi. CDF imayenda bwanji, imagwira ntchito motani? Mkandawire mukundimva? Kumva umano mupituko. Nimafunsa kuti CDF imagwira ntchito motani? Imayenda bwanji CDF? Just generally. Mwina mukati CDF imayenda bwanji na ndikufunsa ndalama zoti zimagwira ntchito motani zimayenda mundimvesetsa funso langa. Chifukwa mafunso onena kuti imayenda bwanji fa avapa tikuyang'ana kwambiri yomwe tikuitcha kuti Reformed Constituency Development Fund muno yomwe imwetsana kwambiri ndi CDF yomwe anthu amayidziwa mbuyomo.
mukaenda kuti imagwira ntchito bwanji ikhala tundama zamba zakugwira ntchito ndi ndikhoza kuyankha zinthu omwe siti in the long context. Ndimafuna kuti system yake inachitidwa set ya komano mwina tinene kuti kodi local development fund imakhala bwanji panopa CDF iyi yasanduka local development fund chabwino chifukwa chakuti ndalama zonse zomwe boma linapereka m'mbuyomo kunali matumba ambirimbiri, kunali ndalama zokonzera zipatala timati health rehabilitation funds komanso tinali ndi district development fund wakhala kuma mizinda limatawuni ankayitcha kuti infrastructure development fund kunalinso boho kapena kuti water infrastructure fund ndiye kunali CDF ija maidzo kwambiri yambuyo ija ndiye panopa zonse adazipanga collapse into one basket yomwe kuti reformed resource development fund mwana machidwe tingoti local development fund komano ikuyang'ana kwambiri target kuti ndalama zigawire equally by every constitution. So local development fund kapena kuti ndalama zopita kuma consolo zachitukuko ndizonena kuti consolo ima ndalama pa kota kapena kuti pa miyezi itatu ane ndalama zija zimabwerera mchingerezi timati advance payment unena kuti mwina April kapena zikachedwa kwambiri mwina May ndiye kuti ndalama zikafika ndiye zikafika amakhala kuti consolo ija mwina yambakale process ngamene tukalipa maona ndithu akupanga advertise ma contract kuita na ma contractors kuti alendere ntchito. Now kuti console ija ikhale ndi confidence unena kuti tikhoza kulowa mu contractual obligation ndi awa zimakhala bwino unena kuti ndalama zibwere papa makhala zente zina zoti console singapange wopanda ndalama za advance. So ndalama zibwera amalipira munthu chagwira ntchito pakafika level ina yache muchingerezi amati technical terms amati certificate ndi kabwaso kota ina zimabwaso zina ndi apa zithandiza kuti malingana ndi mene ili apa manena kuti pakota constitution yambire 1,250,000,000 of ngakhale kuti ndalama zinazo zimene zilibe ku district wide approach kapena kuti council wide approach project komano mungo panga kuti matipesesane ndokuti pamene akuti mene zili pano ndikuti tikalekeza 5 billion zithandiza kuti pakota timene concession inangire 1,550,000,000 akamata makota awiri ndi 2.5 billion akamakasuta makota achifundo ndi 5 billion janani katheka komano naenda fotokozera masu kuti 5 billion sekupita ku constituency papa ndalama zina ndizonena kuti zinapita kulebe agawe ngongoni kutoka pa 5 billion pati zina zopita kuti zikakonze zinthu pa console pa central level pa headquarters ndizo gaso pomwe komano mongolekeza ndi kuti console mene ndamazazira ndiye motero tabwino podafika siku lero tikhuza kutsimikiza kuti olwani kwacha palibe console yalandirako ndalama za CDF mwina kupatula ndalama zomwe analandira less than 1 billion as I'm not mistaken zinazokuti akonzetsire makomiti ajana zachidwa kuti adzionerera ndi kupanga kauniuni wa ntchito zimenezi ma constituency development committees ndi ndalama zomwe console zilize kuti zimene zimafunsa nayo tiyayamikire aunduna wadzachuma chifukwa wikapitayi mufotokoza ndithu masatanasatani kufotokoza kuti tumiza ndalama pafupi close to 8 billion 7.something billion zonena kuti zambiri zokhuzana ndi ndalama zimenezi yayamikeso kwambiri unduna umene wadzachuma maplani zachuma komanso decentralization chifukwa amaonesa kuti ali ndi chidi ndifuna kuona kuti CDF mene yende bwino chifukwa chituko ziitike bwino and amapanga ma updates kuma limi kuchilimika kupanga zosiyanasiyana kuti ziitike komanso just to put straight the record straight tauza Malawi kuti zomwe maconsultant analandira ndi mafigures kuna kuti mulandira ndalama zotere pa 7.9 billion ndalama mistaken manchuraja koma the actual money disbursement talibe console utafika siwato yanda po ndalama za chudwa zicho mwina kuti ukiyoso kulo kumene kabla tuona kumene zafika ndiye mafanya tipeleke chithunzithunzi zimene kuti ndalama ma account ama console sizinafike sivyo. Chabwino tipite kwa akambwandira idea yoyika ndalama zokwana 5 billion ku CDF munayilandira motani ngati a civil society mutayimva munaona kuti ndiyabwino mukota mwina tikakamba nkhani ya ubwinoyo
afotokoza kale azanga ankandawire kunena kuti kumadera akumudzi kuli mavuto ochuluka kufunika ndithu titayikako ndalama zochuluka kuti tikhale kuti tikuthana ndi mavuto amenewa komanso tinaona kunena kuti zikugwirizana kwa nthunthuso ndi nkhani chatimakamba ya decentralization mphamvu ku anthu komano nditamva nambalayo ineyo ngati munthu nali ndi mafunso and lero ndilosangala kunena kuti mwina tikukambirana kwambiri takhazika pa nkhani imeneyi chifukwa takhala tikukambirana nkhani imeneyi komano timakhazika kwambiri pa nkhani ya mwina kupezeka kwa phungu udindo wa phungu pa ndalama zimenezi ndiye lero sitikukamba zimenezo ineyo ndinali ndi mafunso kunena kuti kodi boma ndalama zimenezi zichokera kuti chifukwa chonena kuti takhala tikudziwa kuyambira ndithu kalekale mpaka pano tikukambirana pano makhonsolo kunena kuti alandire ndalama zikumatenga nthawi miyezi 3 ena miyezi 4 chikumavuta nchani mwina timalize kaye tikunena pano nthambi za boma zikutenga nthawi kunena kuti zilandire ndalama ena sanalandire kumene mwezi omwene wathawu tinaonanso boma linavutika kuti lilipire malipiro ndithu masalari nthawi ino muona kunena kuti ndi nthawi imene mabungwe ngati ADMAC amayenera kuti akhale pakalikiliki kugula timanga koma tikumva kumeneko kuti ADMAC ayipatse ndalama zikuvuta ndiye mwina popanda kufotokozera kubomako titha kungowayika mkamwa kunena kuti mwina ndalama kukuvuta kapena kuti kulibe ndalama kubomako ndiye kunena kuti tinene kuti constituency iliyonse ilandira 5 billion ahowa si ndalama yamasewera imeneyo uso kumati ndalama imeneyo ndipo nafunsaponso pa radio yomwene kuti ndalama zimenezi zidzachokera kuti ndiye panova sindili wodabwa kunena kuti muona tsopano kuti palowa ngati blame game ineyo ndikamaona ma statement amene akuchokera ku nduna wa zachuma komanso ku nduna wa maboma ang'ono khala ngati tsopano kukankhirana kunena kuti iyayi koma udindo opereka ndalama zimenezi si wathu ndi wayawo ndiye izizi zungooneka kunena kuti mwina panali excitement chabe mwina kungofuna kuwasangalatsa amalawi kuti asangalale pa zinthu zonena kuti mwina sizingatheke 5 billion ndiona ngati tikanayamba pang'ono mwina kuyambapo kaya ndi 1 billion ndiye kuti pang'ono pomafika mwina pa 5 years paja nkudzafika kuti afika pa 5 billion komano kungochoka ku 200 million kubwera ku 5 billion ndikuona ngati kuti ndizovutirapo kwambiri mmene afotokozera mkandawiremo ofika pano kuti palibe khonsolo imene alandira ndalama zimenezo ndipo ndinenenso pano kunena kuti ndalama zophunzitsira ma ADC ma VDC sizili mu ndalama za CDF zimene zija ndi ndalama zina zapadera so mwina boma likanabwera poyera ngati pena pake pavuta afotokozere kunena kuti pavuta tikudziwa kunena kuti tikudutsa mu nyengo zovuta kwambiri pa nkhani ya zachuma komanso tikudziwa kunena kuti ngakhale mabungwe amene amatithandiza kumene pakanali pano nawonso akuvutika kwambiri ndiye mwina nkutheka kunena kuti zikuoneka kuti mwina tinadaliranso kunena kuti ena abwezi adzatigwira dzanja ndiye zimenezo sizikuchitika so mwina ndimafuna ndiwe poteropo ahowa chabwino tipite kwa wanangwa kodi idea ya 5 billion inali yandale chabe kunena kuti mchingerezi tamati populist state was it a populist idea kuti basi tingonena china chake chimene anthu atigomere kwambiri atombere manja timakumawa DPP ndeyabwera mwina sindingachotse kwambiri maganizo amenewo ngakhale kuti sindingachite kutsindika zinali choncho koma kungoganiza mwina wina akhoza kuona kuti mwina adi zinali choncho tisaiwale kuti kumene tichokera mu chisankho cha 2020 kunali chisankho chimene amalawi ambiri mene ankavotera Tosa Alliance makamaka motsogozedwa ndi Malawi Congress Party komanso UDM kunali malonjezo ena ake osangalatsa otsekemera kwambiri pamaso pa anthu kunali malonjezo oti umati awawa akakwaniritsidwa ndiye kuti Malawi asintha so kutheka kuti mwinaso mene ati pipi amakhala pasi nkumakonza ndondomeko ya
zokopera anthu mu 2025 anayesetsanso kuti mwina tike china chake kuti chikangobwera pamenepa anthu achiona kuti ayi chinde chasinthani nanga si mmene munali zambiri muli ngongole za azimayi ngongole za achinyamata mamiliyoni atalatali amene aliyesa amatakaona amatakaona kuti dziko lili kusuntha kuchoka apa kufika pena so sindinganeneretu kuti zimenezo mwina tikulakwitsa koma zikhoza kukhala chimodzi chachoona mbali inayi mwina nkhani ndimaona kuti yasongola bwinobwino makamaka amene alankhulira anzanga awiri kuti zikuoneka kuti awa anali malingaliro abwino koma tidawonjeza chifukwa ni mmene mukuonera ma statement akuchokera kwa nduna awa ndunawo awa zikumaonekabe kuti apena pake pakuloka chali chifukwa nkhani isi yayitali ni nkhani yongotenga ndalama ukapereka anthu ayambe kugwira ntchito ngati mukota yoyamba imene ananena kuti mwina imafunika aliyese walandira 1 billion 251 zimenezozo zimene lati mwina pakali pano apatsidwa chifukwa zina zimene tikumva kuti ayi anthu aphunzire kaye aphunzire sangakwanitse kugwira 5 billion amene amaphunzira apadera pena kumafunsa kuti kodi kumakhansoko nde kuti kuli anthu osaphunzira ndikaona kuli anthu otali nda economics ya planning ya chani maudindo osiyana ama masters yawo kodi amene wasanduka mbuli oti sangakwanitse kugwiza 5 billion ali ndalama zimapezeka kale kumene kapena mwina kwangosala mafumu kawo komanso mafumu onso alikonso mafumu ophunzira kwambiri so pena tiona kuti zinazi mwina ndizoona ati ndalama zochuluka zofunika ukadaulo wapadera koma anobwezi zonse panopa zitayamba kuyendako chabwino tipite kwa Sylvester James Ayuba Nkhotakota Central Constituency Member of Parliament. Ayuba, mawa bwino mwadzuka bwanji? Tadzuka bwana wankulu mwadzuka bwanji? Tadzukanso ndithu nkhani tu ndi imeneyi tisachedwetsanepo pano. Inu nkhani ya 5 billion mutayimva munayilandira bwanji kuti ayi dera lilonse laphungulitsa ndira 5 billion? Inali yosangalatsa kwa ine ngati munthu koma ndimene mosamala chifukwa pa nthawi imene takhala tikukondwerera kuti ndalama imeneyi ikhoza kusintha zinthu ngati aphungu ambiri amatitukwana kuti ndiye kuti tifuna tisidya ndalama timaba ndalama aphungu kapena anthu ifeyo ngati aphungu anthu ambiri amatitukwana anthu yes kuti mufuna mwakondwera mufuna muziba chanjani so zimakhala ngati kuti panali kuonerana ndi diso la nyeno kuti kusangalala kusikusangalala chilungu kuli chibwera koma kusangalala kuti aphungu tiziba so tikamalankhulapo nthawi zambiri timakhala cautious kuti chifukwa tili mu society imene anthu ambiri samamvetsetsa zinthu ndi zimavuta kwambiri you are prone to misinterpretation komano generally ndinali munthu wokondwa kuti timagwirizana ndi zimene ineyo ngati munthu ndakhala ndikuganiza zokhuza utsogoleri ndimakhulupirira kunena kuti ndalama zambiri zachitukuko zimene zipita directly ku madera kumene anthu amakhala osati zikhala kwambiri ku central government nthawi nake ndinakaphunzira nawo pang'ono za governance ku Denmark makamaka za decentralization andikumeneko chimene naona chakuti ngati ku Denmark maboma kapena kuti ma district council amatolera directly msonkho umene umakhala kumene koko mwachitsanzo kuno kumalawi ndi kuti Ilovo msonkho wakuchikwawo suzipita directly kuchikwawo district council supitanso ku MRA Blantyre kunkhotakotaso msonkho wa Ilovo umene imapanga kunkhotakota directly uzipita ku district council kumangochi kucha mahotelo shaja azipereka msonkho directly kumangochi district council nde nkhani ya accountability imayenda bwanji pamenepo kuti ngati imayenda bwino kwambiri chifukwa ma district council muja makhala ma monthly report osati so quarterly koma monthly and every district council ili ndi holo yaikulu imene ma community members amabwera kudzamverera and opereka msonkho amapanga attend to confirm kuti taperekadi ndalama izi mwezi uno so ntchito ya and akamaliza kupanga explain by law amene apange post within 1 hour pa internet pa page yawo for to access chabwino so ntchito ya central government imakhala kungopanga facilitate ma transfers for relief kumadera amene atolera zochepa
Yeah, so for example, if say maboma ngati neno amene mwina ma sources awo ndochepekedwa ndekuti apeka request through central government ndife kunongoti shortfall yakuti so the central government iona kuti pamalipoti analandira amene atolera zochuluka ndi ndani alese yanchinji so yanchinji apasakuona nzano mwakuti yeah. But central government does not control money. Simakhala amene iliyonse. Because ku central government kulibe anthu kulibe chitukuko kapita huyo chokoma khala ndani. Kabiro. Kulibe anthu. Tete kamenga pamene inabwera ndalama ya billion yopita mu constituency simakhwirizana ndi kaganizidwe kana kutenga amene zimakhalira kumene koko ndimaona ngati kuti we are going towards that direction. Ndiye panopa ayuba beba personally ndikuduleni panopa ndalama iyi kulibe simnandi kapena mwalandire ndatuuzani kayi apo mwalandira kapena yabwerako ina yake upula ndipa mulipere kuna mwalandira kaka ndaba jaudiri papepa la boka busimulandi jabwiro simulalandire kali kose wanu kwaja sinafike ingo pako kala basi uba pakala kuti bwaji ndaba bulibe okay ine muona kwanga ndibona kali tosa zimativuta ndipataonjeza zosateka ndibona ngati boma likanangobwera poyera kuti guys izinthu zisitikwanitsa mmene tinalonjezera so we are going to scale down mwina let's say to 3 billion anthu ayambe kalikonse kamene kangapezekeko anthu ayambalandira kene koko wow zimene zikuchitika zimapeto ake tizoonera kuti phungu kapena anthu awerenga 5 years ya CDF koma ndalama imene ingadzabwere mwina ikha ya 2 or 3 years so ngati monera pakumatika ngati tinjira tofuna kuchedwetsera ngati kuti akupanga madongosolo pamene tonse tikudziwa kuti nkhani si madongosolo oyayi nkhani ndikuti ndalamayo palibe mkase wapogwira chifukwa simungapange dongosolo mpaka na chaka yayi mbo so ngati chaka ichi chatha kuti anthu akadzakhala kunena kuti tikumaliza zaka 5 kumatalandira CDF ya zaka zitatu zaka ziwiri zinazo muzabasa inarias kuti atatowa mutemu ina kaya atsogoleri wina kaya atsogoleri omweyo koma mapungu ena muzabasa inarias ndosateka so zikanakhala bwino kuti mwina akanapanga scale down ndakola kule timayang'ana ngati timaona ngati tipesa chonje koma mmene zolikhalira mwina tashotera ndi mwakuti so tikufuna kuti tisitse tikumalenga ti parliament tikambirane tisitse let's scale down to less 3 billion limene zingakhalire realistically ndikuyamba kuyipereka ndalama imeneyo koma sakuti tizingopeza tichira tochedwetsera kuti anthu koza kale chakuti tikulemba kale ntchito basi akatusaka vacancy ka munthu othamangisa timaenvelope kwa DC asulemba mu news CDF is work in progress tikulemba munthu otanyamula envelope mpaka mwana progress imene chabwino nde izizi zikukhudzani bwanji pa constituency level kuti ndalamazo palibe ntchito zachi tikukusizi kuti impact ndiyo yakhala yotani so far impact ndiyo ifodi ndi pressure panda imene ida boma ida wina limene lina promise 5 billion pa pela kosese ndiye kuti anthu amayembekeza kuti ma 5 billion ajawo azifika noti kudusira mwa ife kumudusira kwa DC koma anthuwo amapanga claim zithu zawo kudusira mwa ife so tinawuzidwa mu parliament yambira kuti tipite tikapange maplani azachitukuko tinapanga maplani alefana panga submit andi maplani wa mapanga involve anthu akumudzi na actually mapanga identify yoka timenda mmudzi kuno mufuna jani ya tifuna kala vati pakuti tifuna ka bridge pakuti kuno mufuna jani tifuna ka chipatala pakuti ndikuwauza anthu aja ndalama yani ikubwera ndikupanga budget ya 5 billion ndikawuza kuti izi ziyamba kumangidwa kapena ziyamba kubwera kani mu April kanji so anthu aja boma sili kwa zonse utalephera mumali kungo jojo kompeni malonjezo kuti tipereka anthu jamamva pena mazo anthu pangani mapana achiti kuko anthu achama zimvera ndi pamapanga okhampana achiti kwati kopa boma sili kunena kuti ife tinakochitana talephera zimene zamsera MP so pano anthu amaona MP ndi anthu akukenya MP palambiri anene kuti mina sanamvera mawaire sikazvera pabvete kuti zapati ambe andi pasamalista amene school fees alibe timene tikhozoleka so musidef momuja mchipinjira ting'ono ngati so mulima nkhani ya ma loan aja ngongole za business 100 million aja anthu akasubmit maina
tikukwenyedwa ma-MP tachifuna kupita kumudzi kukuvuta because ungakhale kuti ukungofotokozera anthu kuti ayi boma likutere anthu samamva zimenezo kuno ndi kumalawi anthu ali patience anthu afuna kuti tinakambirana izi zili kuti so atiye wachipinjo kwambiri zosakhala bwino chabwino tibwereso kwa yenu mposa chedwa pa tipite kwa Harold Mkandawire. Kodi kumalawi kuno ndalama zimene sizingapezekedi chifukwa ambiri konsisi zake kuoneka kuti mukunena kuti ndalama zokuona kuti palibe kakhale aboma palibe pa program koma kumalawi kuno ndalama zimene singapezeke 5 billion 209 constituency 5 billion singapezeke. Kodi ndalama zimachokera kuti kumalawi Mkandawire? Chabwino mwina ndinene kuti from the economic perspective because this is an abandoned law nabangaso economics. So from the economic perspective mukayang'ana ndalama zokuti malolera ndiye mukachotsapo ija muchingerezi mati ma statutory obligations. Statutory obligations ndi masalary, ma pension, gratuity komanso ndi ma-interest amene timabwera ngati ngongole ngati dziko. Ndiye mukayang'ana kama zosala zija zimakhala ndalama kuti mwina ndi zocheperapo ndichifukwa sono kumabwera anthu otithandiza kumabwera kubwereka ndalama kuti titseke gapu imeneyi. Komano pachipese kamayamba pachaka boma limakhala ndi chamati ma key assumptions kunena kuti tikuona ngati kuti chaka chinocho chuma chikwera motere ndi chuma chakwera motere ndizonena kuti titola misonkho yotere chifukwa kuti anthu ambiri akhauta akupanga ali productive capacity. Ndiye kuti mna tikozotola ndalama zochokerapo kusiyana ndi mmene timatolera mwina zaka zambuyozo. Nchifukwa chake munaona kuti growth rate anayika pa 4.1. So ma assumptions amenazo akachitika mwina boma limakhauta ikazingalira kuti mwina expenditure ina yomwe limakhate dziko lino tikupanga mwina tichepetsa uku tipitisa uku. Now mukayang'ana kwambiri ma assumptions pomwe anapanga anadzayika sonena kuti sikuti ndalamazo tizikhala kuti zichokera ku kapena ngati mana kapena njani ngakhale kuti mpera ndipera ma statements amazasintha kuti ayi ndidona amene ndipasa ndalama zipeno zipazi kusintha ma statement. Komano mukayang'ana kwambiri amanena kuti ntchito zonse zomwe boma limagwira pa local level boma lisiya ndi ndalama zonse zija azipanga collapse into one. Ngati boma limamanga manyumba mafuni boma lisiya. Ngati boma limapeka ndalama zokuti amangire mzuzu civic center ma building asiya. Ngati boma limapereka ndalama za health rehabilitation funds asiya upanga. Ngati boma limapereka ndalama za DSDF asiya. Zonse zija azipanga collapse into one. Ndese malingana watu kumwana ngati mwina from that perspective mwina because of cheka kuti zonse kwatika zonkhetsa zikhoza mafika matsima kamwe mafika amenewo komabe mena nakambea kambwadira from the economic perspective anthu adana digital ipo kutengera ndi analysis amene apeka wandira kuti kodi chuma chathu timachipeza bwanji. Komano ndisiyeso kwa anafotokoza mzanga honorable Ayuba James kunena kuti mwina tipiko tsogoloku tiziyang'ananso kwambiri other sources kuti tikozopanga bwanji kuti mazotezi zamachitika faka siku yamba kunena kuti mwina ndalama zikuchedwa mwina pakada pano kuti zachitika kuti likhale development fund yachedwa kupita. Koma mukayang'ana kwambiri maripoti amene timatulutsa mbuyo monsemu mmaona kuti ndalama za council zachedwa zimaonekabe kuti ma central government transfers pita ku local authorities amachedwa. Kodi mwina tingatani kubatula mwina njira yomwe honorable Ayuba James afotokoza for imene ikhoza kuti maybe tisinthenso zina ndi zina koma immediately tikhoza kutani kuti ndalama zina zokuti boma likhoza kusiyira ma council azigwiritsa ntchito chifukwa malamulo ndi ndondomeko alipo kale mchingerezi timati stated revenue. Mukapita ku schedule ya local government act komanso mu decentralization policy imafotokoza kuti ndalama zina zomwe council likhoza magwiritsa ntchito ndi stated revenue and anazimanga defined revenue tanthauza kuti ma toll fees ndalama zimapita pa Kalinyeke ndi pachingeni toll gates fuel levy anafotokozanso vehicle registration fees industrial registration fees kunena kuti boma ikatola malevels amene aja for ndalama zimene sikuti tsiku zimapangidwa agawane ndi makonsolo kunena kuti kupatula ndalama zomwe timadalira za misonkho za ukatu namba 1 zimabwera from MRA
komanso mwina aka zomwe umakhoza kubwereka from the banks izi zikhoza khaso kati malo hanging fruits kupita kutsogolo kuti boma ziyang'ana nkhani ngati izi zimkhadi zikuchepa nandifotokoza motero ziko tipitekayi kwa mtolankhani wathu Mphatso Mbang'ombe amene ali kudowa. Mphatso, mmawa bwino, dzuka bwa? Hello Mphatso, kundimva? Hello, ndikukuvani. Hello? Mmawa bwino Mphatso, kumveka ndithu. Nkhani ndi imeneyo ya CDF kapena chitukuko cha thumba la chitukuko cha ndalama chakubadira aphungu zikuchedwa ndalama ndi nkhani yake. Ndete Matiya italankhula ndi anthu kudowa umve maganizo wawo. Chabwino, pano ndili ndi munthu mmodzi amene afuna ndithu ayikirepo mulomo nkhani yokhudza thumba limene la ndalama. Akulu, tanenani dzina lanu ndani? Ine dzina langa ndine George Nambazo. Chabwino, tadzimverera nkhani kukambidwa apa ndi nkhani yokhudza thumba la CDF. Ndimafuna ndimve kuchoka kwa inu kuti kodi mukuona kuti boma likulondola pa ndondomeko imene kuyendera pakadali pano? Ineyo maganizo anga ndikuona ngati sizikukhala bwino, chifukwa ife titamva kuti boma layika 5 billion kuthumba limeneli, aliyense anali wokondwa kuti zitukuko tsopano ziyamba kuoneka. Koma ndi mmene nkhani ikuyendera tsopano zikuoneka kuti yamba mwina kupotoka, chifukwa monga mmene zikuonera pa ground palibe chanzeru chilichonse chimene chikuchitika. Nde nkhawa nkumati kodi ndalama zimenezi zikabwera zipinduliradi Amalawi kapena zipindulira ndani? Chifukwa pano pamene tikuyankhula pano ndi mwezi wa Julayi, koma thumba la boma limayenera kuyamba mwina April, koma kuchoka April zafika pano palibe chanzeru chimene chikuoneka kuti ndipo. Ndefunso nkumati kodi ndalama imene ikabwera ichita chani? Chifukwa 5 billion imene tikuyiwerengera kuti ndi pachaka, nanga popeza mezi ina yadzapo kale panopa, ndiye ikabwera ndalama imene izalowa kodi mu chaka chinacho? Kodi ngati ingazalowe mu chaka chinacho, kodi ikazakumana ndi ndalama inayo ya chaka chinacho, kodi zizakhala bwanji, zizatha bwanji? So mutha kuona kuti zinthu zake zili complicated. Mukuona kuti kuchedwa kumeneko kukhudze bwanji miyoyo ya anthu amwina kuno kudowa komanso maboma ena onse mdziko lino la Malawi? Kuchedwa kumeneku kwatikhudza kapena kukhudza kwambiri miyoyo ya Malawi, chifukwa kuti chitukuko apa chachedwa kale, apa tachedwa. Nde pamene tachedwa chonchi soyenza zoti sizingayende, so sizikuyenda kapena tero. Chabwino, ndi mmene ndachezera ndi mmodzi amene ndinampeza kuno kudowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Tamika kwambiri Mphatso Mbang'ombe ameneyo kudowa. Tikhalenso kusiyida pali kulankhula ndi Blessing Stambala ku Machinga. Ndiye ngati mwina akundiva Blessing, titha kulankhula na Blessings. Ukundiva palaini pakapena? Amene ndithu sitinalumikizane naye bwinobwino. Tipite kwa Awire Kambwandira Assistant. Kambwandira, kodi ku Malawi kuno effectiveness ya Constituency Development Fund, thumba la ndalama limeneli la chitukuko chakubadira aphungu, limaoneka bwinobwino mbuyomu zakhazi kuyenda bwanji? Ka 800 million ka ili less than that, zimaoneka bwinobwino effectiveness yake? Akusola kwambiri actually ndiyambira pabwino. Ndimafuna choyambira ndine kuti ndalama ya thumba la CDF ndi misonkho ya Malawi. Amalawi akafusa mafuso tisadane nawo, chifukwa chonena kuti ndi misonkho yawo ndithu, ndi ufulu wawo ndithu kumafusa. And ina ananenapo ena kuti panali chikayiko, Malawi amanena kuti ndalama zimenezi ndi kuti aphungu azingodya. Izi zimabwera chifukwa chonena kuti ndalamazi zili ndi mbiri yachabe. Zili ndi mbiri yonena kuti alipo aphungu ena ndithu amene ndalama zimenezi sanazigwiritse ntchito bwino, sizioneka bwinobwino kuti ndalamazi zikuyenda bwanji. Tivomereze kuti aliponso aphungu ena amene amayendetsa bwinobwino, zimayenda bwino, pamakhala transparency, koma kwakukulu ndithu muona kunena kuti aphungu ambiri ndalamazi sagwiritsa ntchito bwino. Ndikunena pano ku parliament ipo kuli report ndithu lina limene linatuluka
limene linafotokoza linapanga implicate ndithu aphungu okwana 20 kunena kuti sanagwiritse ntchito bwino ndalama zimenezi. Komano mwina ichocho chisakhale chifukwa chimene boma silikuperekera ndalama. Ndimafunanso ndinene kunena kuti zina zimene anduna amaboma ang'ono akunena ndi zinthu zonena kuti mwina mukudziwa inu kuti project ija kunena kuti gested governance to enable service delivery. Project imene yathandiza zinthu zambiri m'makonsolo, yathandiza kunena kuti makonsolo akhale ndi ma procurement officers, yathandizira kuti makonsolo akhale ndi ma internal auditors, yayika ma system onse ndi pena ndikumadabwa gested mweje muna kunena kuti kukumakambidwa kuti dashboard ku gested kujatu dashboard ilipo kale amanena kuti project management information system imene ma project onse amanena kuti azikhala pamene paja amalawa aziona, koma zimene zija makonsolo kawiri timaona kuti amanyinyirika kuti apange. Ndiye sipakufunikaso kuti pakhale system ina chimene chimafunikira kungotenga ndalamazo kupereka ziyambe kugwira ntchito. Mwina ndime pamenepo zikoma kwambiri. Chipite kwa Blessings Tambala mwachangu kumachinga. Blessings mmawa bwino azuka bwanji? Ine runda adzuka bwino visika madzuka bwanji. Tadzukanso bwalo ndilanu chitani kulinji kumene? Chabwino ndili ndi mmodzi mwa anthu amene makhala kumachinga toyambirira mwina tikudziweni. Sinanga ndine Blessings Betule. Nkhani ikukambidwa pano program ya kulinji maimva nkhani ya ndondomeko ya CGF. Tatifotokozerani ngati mmodzi mwa Malawi nzika dziko lino mukuona kuti ndondomeko imene boma likulondola mmene ikuchitira poyendetsa ndondomeko ya CGF. Ine ngati nzika ya Malawi mmodzi mwakukhunzidwa ndi mmene dziko lino pali kuyendera ndinodandaula ndi zomwe zikukhalira. Kozi zina ndiyembekezo kuti atenjesa pa 20 million kufikisa pa 5 billion nendi ndiyembekezuka kuti mwina zikuthandiza dziko lathu lino kumafika mpaka na siku lalero ndalama ija makastomu sinafike ndese angati nzika kuti ndalama imene yapanga staki pa kozi imeneka kuti siku ngati lalero kale kuti ndalama ija fika pa kanso yambe kutumikira kupanga zitukuko zimene tinayembekezera kuti ngati kudera tikhala tikukumanizana nazo. Chabwino obviously amenewo ndi mmodzi mwa anthu akuno kumachinga kufotokozapo maganizo awo ndithu. Blessings zachangu tithokoze kwambiri chifukwa chotigwirira line kumeneko kumachinga. Wanangwa anthu ambiri akuoneka kuti akudabwa kuti tsopano zikukhala bwanji Amalawi ndalama sizikuoneka. Zikuwakhumudwitsa andi boma likuona kuti sili kubwera poyera. Tinayesayesa kuyankhula nawo boma ngati mwina just to ineyo ndinali ndi nthawi yofuna kuyankhula nawo makamaka kwenikweni kumene kukuchokera ntchito zimenezi ngati kunduna wa zachuma komanso kunduna wa zachuma konko kuli magulu awiri pali ena amene akuyimira chuma chenichenicho ndiye pali ena amene akuyimira kulimbikitsa mphamvu kuti zikhale kwa anthu, decentralization pa Chingerezi. Koseko amaoneka kuti ndotangwanidwa sangathe kukhala nafe. Ndiye naona kuti ife tipitirirabe akazakhala kuti nthawi ali nayo azatipeza. Koma how bad is that kuti pali nkhani apo musafuna kuchita nawo? Big bad. It sends a wrong message. Mwina poti nangasi pali zifukwa zosiyana zimene munthu akhoza kukhalira kuti sangakhale nafe mwina ndiotangwanidwa pa zina zake. Komabe sizimakhala bwino ngati patakhala kuti mwina ndi chikonzero chabe cha mumtima chifukwa timachepetsa mwayi wa kuti anthu amve zenizeni. Ifeyo patokha tikamayitana anthu timakhala titavomereza kuti sindife akatswiri mu chilichonse tikuyenera tiyitane anthu amene ali ndi ukadaulo gawo limenelo kuti alongosole chindunji anthu amvetsetse. So ukapezeka mpata zimakhala zabwino kuti mwina anthu amvere chokera ndithu kwa eni yake. Chabwino. Hadrod Mkandawire nkhani ndi imeneyo ambiri mukuti ndalama zikuoneka kuti kulibe. Komano now how safe is ndalama zimezi za thumba chikuko cha kumadera aphungu in Malawi's context? Ndalama zimezi zimakhala safe andi kuti pakufunika ndondomeko zapadera pamene mena 5 billion imene ikudikirira kuti ifike mu constituency kuti ndalama zikhale zotetezeka. Muna ndifotokoza izi ndikutsimikiza Malawi nena kuti
sitingakane kuyamba tivomere kuti kunalibe ma capacity gaps makhonsolo athu pakuti ma positions ena anena kuti sanali filled komanso accountability issues anali ndi ma challenges izozo sitingakane olo ku central government imapezeka so maonapo ndithu atogula fertilizer butchery ndamasokonekera ku central government kusikuti ndikuloko kutoreza ukhako my face ndingakane kuti we had challenges we had knowledge that and by and by takati kupanga address ndineso chinena kuti sikuti ndekuti kugwira ndalama mabiliyoni ikakhala kwayamba inde magnitude chimuneka nakhala ikuluko pang'ono koma sikuti ndekuti panopa tukamba pano makhonsolo ali complete zero in terms of project funds kuliso ndalama zina za donors makhonsolo angapo osati onse kumochepera amene akupanga manage ndalama za regional climate resilience program ya World Bank kuliso ndalama zina zomwe makhonsolo ngati ina kota komwe kuliona Bwayoba James Salima Baraka ndi Machinga ndalama ndithu mabiliyoni ngapo ta aiseda inaso panga manage ndalama za uchi program kule ndi chilengedwe za EU zomwe they are managing directly with donor from the donor to the council posta jido hapa tangomaliza umene project ya governance enable safe delivery GSID yomwe so amapanga fund World Bank ndetse kuti ndekuti kunalibe complete zero capacity kunena kuti ndekuti atanatu kubwe kumanga manage ndalama zomene tumina chithunzi timakana chino koma tivome kuti the magnitude of the money was huge and that was calling for proper cautious in terms of how we disperse the money before maybe addressing some regulatory issues that we agree. Issue nina kuti how safe are the money going to be and nina kuti as a country all of us have an obligation kuna kuti the money should be safe from the members of the council I mean councillors council mafumu to members of the constituency development committee kumweso and to chairperson makumene kwa namika ndithu retired civil servant across the country chairperson neno kaya kuti civil servant accountability institutions and the civil society azanga inakambandira ndotero ali ndi gawo nena kuti we should make sure kuti we safeguard the resources so first of all this fear of safety of the money or accountability of resources I think we get ambali. Let's dispense the first quarter and see how it goes. Tabino tipite tiyambe kutsiriza program nda Sylvester Ayuba James nkhani inu muitseka motani kumbali yano Sylvester James Ayuba pa nkhani yakuchedwa kwa ndalama zimenezi. I think ndinganene zosiyana kwambiri ndizimene ndinayankhula poyamba zija ndina kuti wani kuchedwako kwayika pa mpani aphungu chifukwa amene akuyenera kuti aziyankha kwa anthu kuti zinthu zikuyendera pati tikatengera pa ma timelines kapena kuti ndondomeko ya nthawi imene zinthu zimenera kuchitika zambiri panopa zimene khatu zili mkati uthenga kuti zachedwa andikuchedwako ndikuti inu zina tikudziwa kuti zinthu zingapo muno zimene sumapanga recover mwazina ndi nthawi ukayitaya basi kuchedwa kunozaonera kuti tidzakwanitsanso kubwerera mbuyo kuti tipange mapulani tikwanitse mapulani amene tinakoza kuti tikanakhala panga kufika lero so nthawi kutayika two aphungu timaoneka sungati anthu abodza anthu amene tinapangisa mapulaniwo anthu amene tinawuza kuti kubwera 5 billion tidzapanga izi ndeno zikanakhala bwino kuti boma libwere poyera kufotokozera usati ifeko kufotokozera anthu aja akumudza aja kuti zinthu ngati zikuchitikabe imene tinakonzera zachedwa kambaka izi koma ngati sizichitika ndikunena kuti zativuta tisintha pang'ono ndipo ngati pali kusintha ngati pali poonekerato kuti akuluakulu zativuta akanabwera ku parliament mwachangu kuti ngati aphungu chifukwa budget ndi lamulo ndiye ngati mpaka tinekemo CDF 5 billion per constituency ndiye anga isinthe kwa yekha anaswa kuyeso parliament moja kuti ngati ife tinapanga lamulo loti lisinthenso lamulo monga mmene malamulo akutilolezera kupanga zimene zizi kungathandize zinthu zingapo one kuti pressure imene ilipo ichoke komanso mwina upangiro umene adivisa ufune ngati aboma koma tingopasa waulere kunena kuti atazipanga mwachangu
ndipo thendoso kuti anthu tivomereze mwachangu kusiyana ndi kuti zikapangidwa 2028 chisankho chayandikira anthu apena kuti simaona anthu amanama azakhala kuti zili fresh mu mtima mwa anthu tende zipange mwachangu zithepo tizipita itsogolo ngati dziko ngati zinthuzo sizikwaniritsidwa mmene zimalonjezedwera tibwere ku parliament tizisinthe kuti tipange mogwirizana ndi kuthekera kwathu pakali pathu. Sylvester James Ayuba MP wa Nkhotakota Central tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji. Wanangwa mwibaliza bwanji nkhani kumbali yanu? No, ndigwirizane nawo mwina anthu amene akunena kuti nthawi yakwana yoti boma lingobwera poyera titsindike pano kuti mfumu ya nzeru sitsamira kubodza komanso kanama sikuchedwa kucha. Miyambi yonseyi ndiyothandiza kwambiri kuti mwina tipopanga chiganizo chimene chikupita kugulu tizigwiritsa ntchito tikhoza zungulira koma ngati chilungamo chili choti ndalama palibepo chifukwa ndizomveka tikatengera numphawi imene tinawo kumalawi kuno tili ndi ngongole yopitirira ndalama zimene tingapange chaka chonse so ndizochidziwikire kuti kapezedwe kathu ka ndalama ndikovuta ndiye kupeza njira zina mwachangu kusiyana mwina ndi kumangozungulira pamodzimodzi zimene zingatithandize kuti chitukuko chimene tikufuna chifikire kwa anthucho chifike ngakhale chitafika kaya modontha pang'ono mabola chifikeko kusiyana ndi kuti tizinena kuti makhaso muli anthu opanda nzeru amene akufunika chaka chonse ali mkalasi kuphunzira kugwiritsa ntchito 5 billion zezo mwina zizoona chobwero tathokoza kwambiri akambwandira inunso malizani nkhani kumbali yanu kuti kodi ziyende bwanji izi za kuchedwa kwa 5 billion kwacha ya CDF. kumaliza kwanga sikukhala kosiyana ndi azangawa komano kwathu kuli miyambi timanena kuti tafula mu msewu tafula mu njira katamamano ndiye kuti maganiza kunena kuti chifukwaso tinaona dzana ali aye mwalaye akubwera pachulu kunena kuti atolera ndalama zodutsa mwezi ndetu ngati ndalamazo zilipo angozitulutsa zigwire ntchito koma ngati ndalamazo kulibe ndiye kuti nkhani yake ndimene akunena azangayi ndimaona kunena kuti 5 billion ukhala ngati inabwera ena atane ife tizipereka 1 billion iwajalia ife tidzapereka 5 billion ndiye kuti izi zaoneka kuti nzosatheka tiyeni tingopanga zinthu zimene zingatheke motengera ndi mthumba mwathu ngati dziko. Titsirize kumaliza kwenikweni ndiye Harold Mkandawire nkhani ya lero imalizeni ndithu bambo. Zomwe kwambiri nanso ndigwirizane mwina ndi zina zomwe afotokoza anzanga unena kuti makamaka Honorable Ayuba James nazafotokoza kuti zikupereka kwambiri pressure both members of council komanso amene amayimirira anthu ma MP pakuti amene amapereso council pakadali pano and ma councillors and there's a pressure because the people are expecting kuti kukhale development komanso mapeto kwake ndalama zingabwere kuti zabwera mene anapangula budget tiyembekeze kuti consumption izativuta kupanga kumanage chifukwa tasani makota atatu ndiye kuti apapatiso kota chiwiri so kuzapezeka kuti ndalama akunena kuti makhonsolo akanika kugwiritsa ntchito ndalama kumwe ndalama zizabwera mochedwa foti namasizi mangobwera lero umangonyama ukagula zinthu ngati mwe kwa zinthu gosa zosiyana pamakhala ndondomeko zake zimene zichitike zamazesisinapangidwe dispense ndiye ndi red flag yoti ngati as a country izi zidziwiretu kuti 5 billion zabwera mwina kuzapezeka kuti wina akukanika absorb and mwina ndalamazo zapeza kuti zabwera wali ku central government ichichi we should put on the back of our mind. Imalizionjo tathokoza kwambiri nonse amene mnali nafe programu ya lero ya Kulinji ndi Elvis Sowahowa pitirizani kumvera Wailesi Times. Mwerananga kwanu Kulinji kodi kuboma kuseri house Kulinji nana watuta mwazuka bwanji Kulinji ndakata ziredio kuburiyani Kulinji ndikudalira ino Kulinji